Governu aprova proposta rezolusaun Parlamentu Nasionál nian hitu, no mós projetu rezolusaun governu nu'udar kumprimentu ba kompromisu sira ne'ebé asume ona iha roteiru ba adezaun plena ASEAN. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta ne'e, governu aprova projetu proposta rezolusaun Parlamentu Nasionál nian hitu, ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, iha ámbitu kumprimentu ba kompromisu sira ne'ebé asume ona iha roteiru ba adezaun plena Timor-Leste nian iha ASEAN, hodi fó autorizasaun nasaun ne'e nia adezaun ba instrumentu sira tuirmai maka hanesan Akordu ASEAN kona-ba jestaun dezastre no resposta ba emerjénsia, Akordu kona-ba estabelesimentu Sentru Koordenasaun ASEAN ba Asisténsia Umanitária iha Jestaun Dezastre, Tratadu kona-ba Zona Livre husi Arma Nukleár iha Sudeste Aziátiku, Akordu Kuadru kona-ba Reforsu Kooperasaun Ekonómika ASEAN nian, Protokolu kona-ba Mekanizmu Reforsadu Rezolusaun Disputa nian, Akordu ASEAN kona-ba Turizmu, Akordu Multilaterál ASEAN kona-ba Servisus Aéreos no protokolu komplementár sira. Lori rezolusoens 14 ba proposta rezolusaun ba Parlamentu Nasionál, tanba ne'e ho karáter solene, tenke ba hetan aprovasaun ou ratifikasaun iha Parlamentu Nasionál. Ne'e iha, por ezemplu, kona-ba akordu ida, ko'alia kona-ba resposta emerjénsias ba dezastre naturais. Ne'e vinkulativu i iha karáter solene. Entaun lori ba Parlamentu iha tan selu tan. Iha sorumutu ne'e mós, Konsellu Ministrus aprova projetu rezolusaun governu nian hitu, ne'ebé aprezenta mós husi Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, iha ámbitu husi kompromisu sira ne'ebé asume ona iha roteiru ba adezaun plena Timor-Leste nian iha ASEAN ne'ebé aprova. Projetu rezolusaun governu hitu maka hanesan, adezaun ba Akordu ASEAN kona-ba Poluisaun Atmosférika Transfronteira, adezaun ba Akordu kona-ba Estabelesimentu Sentru ASEAN ba Biodiversidade, adezaun ba Karta Rede Universidades ASEAN nian, adezaun ba Akordu kona-ba Estabelesimentu Sentru ASEAN ba Envellesimentu Ativu no Inovasaun, adezaun ba Entendimentu Ministeriál kona-ba Kooperasaun ASEAN iha Turizmu, adezaun ba Entendimentu Ministeriál kona-ba Kooperasaun ASEAN iha Minerais, kontribuisaun finanseira ida ne'ebé atu fó ba Sekretariadu ASEAN hodi kobre kustu lojístiku no administrativu relasiona ho adezaun plena Timor-Leste nian nu'udar Estadu membru. Rezolusaun do governu aprova akordu sira ne'ebé ke ita presiza finaliza antes de 26 de outubro. Entaun, ohin hodi mós rezolusaun hitu aprova iha governu, buat sira-ne'e sei ko'alia kona-ba memorandu de entendimentu balu ke presiza de'it aprova iha nivel governu, ne'ebé ohin Konsellu Ministru halo aprovasaun ba rezolusaun hitu ne'e. Iha biban ne'e mós, Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel mós halo aprezentasaun ida ba Konsellu Ministru kona-ba preparasaun lojístika ba serimónia adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN ne'ebé sei hala'o iha Malázia iha loron 26 fulan Outubru. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.